Литература музейӗнче паян Юрий Айдашӑн 75 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗҫ. Писателе саламлама поэтсем тата ҫыравҫӑсем килчӗҫ. Юрий Айдаш Вӑрнар районӗнчи Ҫавалкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӗрентекенре, Чӑваш радиопа телевидени комитетӗнче литература передачисен редакторӗнче, Чӑваш кӗнеке издательствинче Тӑван Атӑл журналӑн проза уйрӑмӗн редакторӗ пулса вӑй хунӑ. Пӗрремӗш сӑввине Юрий Айдаш пиллӗкмӗш класс хыҫҫӑн ҫырнӑ. Астумастӑп, вӑл ҫук та. Шыва кӗрсе тухрӑмӑр та ҫырмара. Киле таврӑнтӑм та темскер те ҫырас килсе кайрӗ ман. Эпӗ ҫавӑнпа калама та пӗлместӗп те. Ӑҫтан ҫуралать вӑл япала. Но ытларах эп ача чухне сӑвӑсем вулама юратнӑ. Паллах, сӑвӑсемсӗр пуҫне ыттине те вуланӑ, проза та. Ытларах проза та вуланӑ, проза вуланӑ ытларах ӗнтӗ. Вот ҫавнашкал. Кайран вара улттӑмӗш классене ҫӳреме пуҫласассӑн унта пирӗн шкулта алпа ҫырса журнал кӑларатчӗҫ, «Ҫулӑм» ятлӑскер. Унта ҫыраттӑмӑрччӗ. Литературӑпа чӗлхене юратнӑран Юрий Айдаш шкул пӗтерсен Хусанти педагогика университетӗнче филологи факультетӗнче ӑс пухнӑ. Кунта вӗреннӗ чухне вӑл «Ленин ялавӗ» хаҫатра пичетленнӗ. Шкулта ӗҫленӗ вӑхӑтра литература енӗпе ҫине-ҫинех произведенисем ҫырнӑ. Юрий Григорьевич хайлавӗсене хӑйӗн пурнӑҫӗнчен илсе ҫырнине уҫҫӑнах палӑртать. Вӗсенчен пӗри вӑл «Каҫхи калаҫу» сӑвӑ. Ытларах ӗнтӗ хам енчен хамӑн ҫук вӑрҫа пӗтнӗ аттен мӗлкипе калаҫнӑ кунта. Гамлета аса илсе, шута илсе. Гамлет калаҫать стенью отца. Ҫавнашкал. Вот аттепе калаҫнӑ пек тата ҫав вӑхӑтра хам паянхи пурнӑҫ ҫинчен мӗн шухӑшланине. Ун чухне те пурнӑҫа тейӗпӗр. 67-мӗш 68-мӗш ҫулсенче ҫырнӑ. 68-мӗш ытларах, наверное. Вӑл эп ҫырса пӗтернӗ эпӗ ҫулла Чернышевский овраг пур ӗнтӗ, Афанасьев урам сенкеререх тарӑн ҫырма. Ҫавӑнта эпӗ ҫулла ҫыртӑм. Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер Юрий Айдаша ҫамрӑкранпах пӗлет. Чӑваш литературине аталантарас тӗлӗшпе вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитнӗ. Кӗнеке издательствинче ҫамрӑк чухне илемлӗ литература пӗрле хире-хирӗҫ ларса пӗр пӳлӗмре редакцилерӗмӗр. Унтан хаҫат-журнал редакцийӗнче ӗҫлерӗмӗр. Унсӑр пуҫне поэзи секцийӗнче писательсен союзӗн ӗҫӗнче тӑршшӗпех пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса, унтан тата Тӑван ҫӗршыв тӑрӑх Совет Союзӗ чухне те, халь те Пушкӑрт Республикинче, Тутарстанра, Украинӑра, Мускавра, ытти вырӑнсенче чӑваш литератури пурри ҫинчен, чӑваш поэзийӗ лайӑх поэзийӗ пулни ҫинчен пӗлтерсе ҫапла евчӗ пулса ҫӳрерӗмӗр. Юрий Айдаш куҫаруҫӑ пек те палӑрнӑ. Вырӑс, швед, украин, беларуҫ, пӑлхар поэчӗсен сӑввисене чӑвашла куҫарнӑ. Унсӑр пуҫне критика статйисем пичетленӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.